It has reminded us that even amidst our many challenges, there is always room for optimism and hope. Umongameli Ramaphosa ukuncoma amabhokobhoko ngokumanyanisa isizwe ngelixa isamkela indebe iweb Ellis kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Axhalabile amanye amaqela ezopolitiko ukolulwa kwesibonelelo sabangasebenziyo ngomthombo wale nkxaso-mali. Goes big, he gets 6, it's 1, 2, 3, 4 for Quinton de Kock. I-Proteas aqhubisana neqela lase-India ngecawa elibethe iSri Lanka namhlanje nelingakabethwa kwitumente eqhubayo yendebe yeqakamba kwihlabathi. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi ncatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT lingaphosisanga amaseko matikawule ndiwarhuqa. Uthulela umnqwazi amabhokobhoko umongameli Cyril Ramaphosa ngokuququzelela umanyano kweli. Umongameli wamkele izitshantsheli zehlabathi kwindebe yombhoxo yaze ikapteni yazo Siyamthanda Kolisi yanika umongameli indebe iweb Ellis. Abemi belinkalo zonke bebemanyena ukuxhasa amabhokobhoko kuhambo lwawo lwendebe yehlabathi ngoku babhiyozela uloyiso lwawo njengesizwe. Umongameli Ramaphosa uthi amabhokobhoko adlale indima enkulu ukuthi ahlanganise isizwe saseNingizimu Afrika ngokuhlukana kwaso. You have united the people of South Africa. The words amabhokobhoko go boke are being shouted from rooftops by black, white, young and old, urban and rural dwellers in all our national languages. Ibhola lombhoxo belibonakala kakhulu kuyinto yabantu abamhlophe. Lapho umongameli wesizwe uCyril Ramaphosa uthi leli qembu lithengisile ukuthi uma isizwe sibumbene ngokuhlukana kwaso kuningi esingakuzuza. It has reminded us that even amidst our many challenges, there is always room for optimism and hope. Ukapteni wamabhokobhoko uSiyakholisi owabhekana nenselele enkulu kwabantu abamhlophe ngenkathi uRasi Erasmus emenza ukapteni waleli qembu uthi ukuhlukana kwesizwe kumele kuzuzise iNingizimu Afrika. We are very diverse, just like you are outside there, and we just wanted to show that diversity is our strength in South Africa, and to encourage Mr. President and the cabinet, we need to use our diversity a bit more. I think it's a powerful force that a lot of countries don't have, that we have, that we can use very brightly, because I think coming from different backgrounds and different areas, we all see different challenges and we see life differently. And the more we share towards South Africa, the more we put South Africa first and we work for South Africa, and everything that I do is focused on that. Umongameli Ramaphosa ubanike izitifiketi zokubancoma ngomsebenzi omuhle abawenzile ngokuwina le ndondo. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ePitoli. Kusenjalo amabhokobhoko avuyisene ngamxhelo omnye nabemi beli kukhenketho lokubhiyozela indebe iweb Ellis ePitoli, eSoweto naseGauteng. Ngolu khenketho lwendebe iBox zityelela izixeko ezine iintsuku ezine. Bekuthe rholele ngumbala oluhlaza nogold lihlokondibala labathandi nabalandeli bamabhokobhoko. Emva kokudibana nomongameli Cyril Ramaphosa kwizakhiwo zomdibaniso, amabhokobhoko ajolise kumawakawaka abalandeli abenze imikrozo kwizitalato bevuyisana namaqhawe wabo. Ukhenketho lubandakanye iLoftus Versfeld neBank City kwinkaba yesixeko seGauteng. Abadlali babenalo nethuba lokutikitya intwenka yebhola zombhoxo nezikipha zabalandeli. I'm going for Sia. Sian, Police, Declare, and many. Those three, I love them. Andre Pollard, definitely. Yes, man. 50 clip! Woo! Bogi Bobo Nambi, yes, mine. Ngaphandle kokukhabana kwembono zabalandeli ngoyinamdlali wabo ubalaseleyo, kodwa bavumelana ngamxhelo omnye iintshantsheli zehlabathi ziphindile zalimanya ilizwe. The rugby is just the number one. It brings every single person together. We're so proud, thanks to the Bokies. Yeah, it fills our hearts with pride and joy. They just were awesome. We are happy, we are stronger together, and we are more than fighters and conquerors.
Usekela mqeqeshi uMzwandile Stick uthi benze ngaphaya kokukhusela ngempumelelo intshinga yabo. And it's more than us, it's not about us. So we don't want people to make it about us, me as Ndwendwela Stick. We must understand one thing. If we can unite like this as a country, then we can make the world a better place. Umjikelo waseGauteng ukukunjelwa kwipala iFNB eSoweto apho naye usodolophu waseGauteng uKabelo Gwamanda ekhahlele kumabhokobhoko. Ukhenketho lwendebe luza kudlulela iKapa ngomso nalapho kulindleke iqela lesizwe lidlulise umbulelo ngenkxaso kubalandeli. Landule ligqithele eThekwini ngomgqibelo lugqityezelwe eMonti ngecawe ukhenketho. Amaqela aphikisana nenhlalo malunga nokucutha indleko nenkcitho ngohulumende esithi oku kuzakuchaphazela ukwaniswa kwenkonzo. Ngethuba besenza uhlahlo lwabiwo-mali lwakhe umphathi wezimali uMnumzana Godongwana ubaluleke ukuba kucuthwe imali enikwa amasebe. Kodwa i-DA ifuna iinkcukacha ezicacileyo kumongameli ezibonisa ukuba akuzokuchaphazeleka izinto ezingundoqo. Umongameli Ramaphosa bephendula imibuzo epalamente. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi yena kunye nabaphathiswa babamba ingxoxo rhoqo malunga neyona ndlela yokuchitha imali karhulumente. Discussions that I and the Deputy President have with the ministers on an ongoing basis are focused on how the programs as well as the activities undertaken by various government departments advance economic growth. They also advance social development and service delivery and focus on the priorities that have been set to be achieved. Phosa ukwabuzwe malunga nokunyuswa kwemali yerhafu. Raise taxes in the February budget next year. I would like the leader of the opposition to be present next year in February in the House when the Minister of Finance presents his budget. Mente kwavakalise inkxalabo nangokunyuka kweziganeko zokubulawa kwabasetyhini nabantwana atsho ebuza ukaRamaphosa ukuba yintoni unobangela wokuba liqhubeke nokunyuka elinani. Umongameli uvakalise ukuba iqinisiwe imiqathango yebail kwabo batyholwa ngolu lwaphulo-mthetho kwaye banikwa izigwebo eziqatha bafunyaniswe benetyala. Umongameli Cyril Ramaphosa uhlaba ikhwelo kumadoda elilizwe ukuba adlale indima ekukhuseleni amanina nabantwana. Amanye amaqela ezopolitiko akumkela ukolulwa kwexesha lesibonelelo kwabangasebenziyo se-350 kodwa axhalabile ngomthombo wale nkxaso-mali esisibonelelo nekuxhamla kusabemi beli abangaphaya kwezigidi ezisibhozo. Ngokwengxelo yomgaqo-nkqubo uhlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi konyaka, umphathi wezimali uMnumzana Godongwana uthe urhulumente uza kuqhuba nokunikeza ngesi sibonelelo de kube ngunyaka ka-2025. Ibilili amaxhala kubemi beli abayi 8.7 million nabaza kuqhubeka nokuxhamla isibonelelo se-350 inyanga ezili-16 ezizayo. Nangona isisigqibo siye samkelwa ngamaqela ezopolitiko amaninzi, imibuzo iphakanyisiwe ngenkqubela nokubalula kwezi zibonelelo. Ezi zibonelelo urhulumente wayezicwangcisile ukukhawulelana namakhaya ajamelene nobunzima bokuvusa ikati eziko ngexesha lokuqatsela COVID-19. The DA supports the extension of the social relief of distress grant given the severe hardship that South Africans are facing. Kananjalo i-IFP zityande igila malunga nemigaqo-nkqubo karhulumente emayela nengeniso isithi ngabangathathi ntweni abathi bamokamokane neemeko zayo ezingaginyisi mathe. We must not lose sight of the fact that the biggest casualties in this financial crisis are the impoverished and marginalized South Africans. Isimo sakaloku nje sesezimali kweli sichazwe njengesisesichengeni sokubangela ingxubakaxaka emandla. Imibutho yezopolitiko xa kungoku ihlabe ikhwelo ukuba urhulumente aseke imigaqo-nkqubo yokuphuhlisa uqoqosho neyokuvula amathuba engqesho. Kwalapha ezindabeni ulutsha emathatiyele ludala amathuba emisebenzi ngokuqesha abasebenzi abazigcina kushishino lwezitena kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona ezindabeni eminingi nje ngokuhlwa nje kwakhona kwinqaku lokuqala sithe
Wothulela umnqwazi amabhokobhoko umongameli Cyril Ramaphosa ngokuququzelela umanyano kweli. Umongameli wamkele izitshantsheli zehlamari kwindebe yombhoxo yaze ikapteni yazo Siyamthanda Kolisi yanika umongameli indebe iWeb Ellis. Abemi beli inkalo zonke bebemanyene ukuxhasa amabhokobhoko kuhambo lwawo lendebe yehlabathi ngoku babhiyozela uloyiso lwawo njengesizwe. Umphathi wezengqesho nabasebenzi umnumzana Thula Sinqisi ubeke ithemba lakhe kwizivumelwano zorhwebo noqoqosho kunofikelelwa kuzo kwintlanganiso yeqonga le-AGOA ukuba oko kungalikhubalo kwintswela-ngqesho eqatsele ukweli. Ebethetha kwiseshoni yama-20 yeliqonga le-AGOA eqale eRhawutini namhlanje. Umnumzana Nxesi uthi izivumelwano zorhwebo ekuzakufelwa kuzo kule ndibano kufuneka zibe nako ukutshintsha impilo yabemi beli lizwe kwaye zincede ukudala imisebenzi ethe xhaxhe. Uqhayise ngelithi eli linenkqubo zobudlelwane nabasebenzi ezisemgangathweni nekumele iinkampani zizisebenzise. It cannot just be the politicians and these agreements fine-tuned by the bureaucrats and also by business. And then you leave out labor, which is so crucial. So labor is also here in order to inform this together with the communities. Osomashishini banethemba liza kolulwa ixesha lokusebenza kwalo mthetho iAGOA ukuze eli lolulelwe uxhamla isihlandlo sesithathu. We are hoping and we're expecting that the AGOA will be extended, and also South Africa will still be part of a significant part at that of the AGOA. Ibhunga losomashishini abamnyama limemelela kwiinkampani zeli ukuba zisebenzise amathuba avulwa iAGOA ukukhulisa amashishini abo. Kuchaphazela ukhenketho ukwanda kolwaphulo-mthetho kumasipala uMbaxa eNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Oku kuvela kwinkqubo yezokhenketho yamagugu eGqeberha. Iindawo ezinomtsalane kubakhenketho ezifana nolwandle nezinye ezingamagugu kuxhaphake ulwaphulo-mthetho kuzo. Ulwaphulo-mthetho nobukrelemnqa buchaphazela abakhenkethi kumasipala uMbaxa eNelson Mandela Bay. Abakhenkethi bawubona njengendawo engakhuselekanga lo masipala. Iarhente yophuhliso iMandela Bay Agency ithi zikhona izicwangciso zokulungisa le ngxaki. So critical for us is to ensure, and the call for action for today, with all the stakeholders, not just our entity, but all relevant stakeholders. Le Iindaba ikwacacise ukubaluleka kwentsebenziswano phakathi kwecandelo labucala kunye nomasipala. Heritage and tourism are so interconnected, and the new trends in tourism where people want more immersive hands-on experiences really just makes this so exciting, bringing people together, generating ideas. Lo masipala uMbaxa unethemba lokuba acoce kwaye aqinisekise ukhuseleko kwiintsuku ezingama-50 ezilandelayo. We are busy recovering from it, but we're not recovering as fast as what other metros are recovering. One of the main stumbling blocks to this recovery is the rampant crime. Kukho izicwangciso zokufakelwa kweekhamera zoshicilelo, CCTV, kunye nokubonakala ngakumbi kwamapolisa kwalo masipala ngexesha leziyunguma. Kwiindaba ze-SABC ndingunandiphaplati eGqeberha. Isanqongophela imisebenzi kwimimandla yasezilalini eMpuma Koloni. Yiloo nto abafuni bomsebenzi bekhwadla amacebo wambi njengokushishina ukuzidalela umsebenzi. Ngamathuba omsebenzi akumashumi-20 adalekileyo kwiphulo lokwenza izitena eMetatiyela. Ubuxhakaxhaka bematshini, kugraywa isanti, kugraywa ilitye, kudityaniswa nesementi khona kuze kuvele izitena ezisemgangathweni. Kusetyenzwa nzima, kuveliswa izitena. Bambi abasebenzi babefudula befunda zidyunivesithi, kodwa ngenxa yokunqongophala kwemali balahla phantsi. Ngoku ngumsebenzi othe gqolo ukuvelisa imisebenzi nokulwisana nendlala kulo mmandla. Sisanazo iplani yoqasha abanye abantu because sa-trial run into ze-night shift. Siphinde savula nento ye-division yokupainta because egqibeleni uthenga isitena ukuthi uthenga isanti ukuthi might as well indlu yakho uyipainte. Sesafunda i-value chain yebhizinesi yethu. Lo msebenzi sele udlala indima enkulu ekuqinisekiseni ukuba uphuhliso uqoqosho kulwisana nendlala kwakulo mmandla. Silala mhlawumbe ukwenza kuba silala singatyanga, sihamba ufika uba ndihamba apha emizini ngicela ukutya into ezinjalo.
kodwa ke since ke ndiye ndafika ngacela umsebenzi kuye wandinikeza umsebenzi. Hayi izinto zezatshintsha nemali yakhona futhi ke inhle kakhulu. Eli shishini likhula ngamandla nanjengoko ngoku sele besenza umxube wepinti khona kuze bengeze kwinto abayivelisayo. We've been employing abantu abayi-5 from operator, which is the mixer yethu, to umuntu ose-ofisini, udriver, and then abantu abayi-2 abazi-casuals. Oosomashishini abasakhasayo kulo mmandla bafumana inkxaso-mali kurhulumente wasekuhlaleni. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMatatiyeli. Ukati ke ngoku ikhasi lethu lezobuchwepheshe namaqonga onxibelelwano siqalasela umba ukuxhaswa inyambalala kwizidingo obizwa crowdfunding ngolasemzini. Njengesiqhelo sinayo apha estudio uSandile Hlangani oyintatheli lezobuchwepheshe kweli ziko. Mqathi masikwamkele khawutsho yintoni i-crowdfunding? Bele ukukhawulelana nomuntu obukeleyo phaa ekhaya ndizawuzama uhamba ngonyawo lefudo nangona nje imizuzu emincinanana. Amagama amabini crowd funding. Eligama lethi crowd lithetha ukuthi abantu abaninzi, funding indlela owenza ngayo imali. So lena indlela okwaziyo ukuqokelela ngayo imali abazawuthi abo bantu banomdla ekuxhaseni basebenzisa le platform i-online ukukunikeza leyo mali leyo. Kuyaxhomekeka kuba yintoni le ufuna inkxaso ngayo. Uyakhumbula ukuthi ke xa kuqala unyaka babakhona abafundi abenza okanye abaya e-university abangenazo imali ze-registration phele okanye abangenazo imali zobhatala izifundo zabo once bafika e-university. Zikhona i-crowdfunding ezijongana nezo zinto ezo. Uyakhumbula siyabona nalapha eTV kokuba bakhona abantu kwezo family okanye umuntu unesifo somhlaza esinganyangekiyo okanye umuntu unalo operation ufuneka yenziwe ephakathi kokufa nobomi. Zikhona i-crowdfunding ngebhele ezijongane nazo nezo zinto okanye ezinomdla wokunceda abantu abanjalo. Sometimes iba zi-legal fees bayakwazi ukunceda nangalonto leyo. Indlela yenzeka ngayo ngebhele nansi kuye kubekho isivumelwano phakathi kwakho nale crowdfunding platform. Ezinye ziye zithathe isigqibo sokokuba bhatala ifee yokokuba wena sikuhoste so that sizokwazi ukurayizela le mali. Ezinye zithi xa zithetha uyawuthi wawuyirayisa le mali sithathe ifee yethu uthathe imali yakho. So uzawuthi wena wawuricha la target uba ubufuna i-120,000 uricha kwakho la target bathatha ifee yabo then bakunikeze le mali. Ilawulwa ngabo ke le mali. Masithi ke uzawukwenza lo operation kweso sibhedlele uyawuthi wawuricha la target ye-120,000 i-crowdfunder okanye le platform izawutransfera eza fees izise directly kwesa sibhedlele. Nina niyifamily nithathe umuntu wenu nimse esibhedlele wenze operation. Indlela yawuthi belula ke abantu kuba bazifumane okanye bafunde kabanzi ngezi crowdfunding platform ngenxa yexesha nobungozi mhlawumbe abangajongana nabo. Exactly. Bazawuya kwi-platform yam uSandile Hlangani especially ku-Facebook. Bonomse ixesha lutsha enkosi kakhulu. Kwezemidlalo iqela leqakamba loMzantsi Afrika lisibekele kwindawo kwi-semi-final endebe yehlabathi edlalelwa e-India. iProteas iphumelele imidlalo emithandathu kwesixhenxe sabhulela amasaka iqela laseNew Zealand ngemvula emitsi 190 ePune. Kusenjalo iqela lase-India eliza kudlala neProteas ngecawa nelingekabethwa kule tumente livuthulule elase-Sri Lanka ngemitsi 302 kumdlalo wale njikalanga. Umbango mthiya ucima umlilo umakhumalo uthi kungakhalitsheki izizulu liyezisa de belitelizayo bakubexhosi behele. Kwibhele molweni mawethu ngicela nasikhongozele na imozulu ngokuhlwa nje lithe rholele ngamafu kwiindawo ezininzi zelizwe ekhona ke la 30% wamathuba emvula phaya ko-Northern Cape ngelixa ke ingu-60% phaa kwiindawo ezifana nakoBotswana kwimimandla esempuma samona kaloku la 30% wamathuba emvula phaa KwaZulu Natal ngokunjalo nakwingxenye yasempumalanga ngoko ke
lisemathumba-ntaka izulu futhi ke namathuba emvula athande ukuba mahle phaya kwindawo ezifana nakoNamibia ukwehlele Northern Cape ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni ezikhona ke nezibhaxu zenkungu qhube ngononophelo phaya kwindawo ezikwimpuma yelizwe uqala eThekwini ukonyukela eMpumalanga kuyakudika phaya koPulukwane ngelixa ke izintshizane nje ezithe qa ezilindelekileyo phaa KwaZulu-Natal eLesotho ngokunjalo nakwingxenye yaseMpumalanga. Uyabongozwa ke mbukela into yoba uqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo phaa kwelaa phondo lase-Northern Cape ukwehlela phaya eMpuma Koloni kanti ke kulindeleka imozulu efudumeleyo nenokudala umoya nemililo yamadlelo kwakwelaa phondo laphaya eNorthern Cape. Amaqondo wona okutshisa asibonisa into yoba noko lihle izulu kwimimandla esentshona. Amaqondo abetha phaya ko-16 eVostile, ku-17 eCalvin yaze yathathise ngo-21 eUppington, eKimberley naseDiara ngu-15 ze ibe ngu-13 phaya eKomani ngelixa kufudumele ngo-16 eMonti, 17 eThekwini naseRichards Bay kanti ke phaya ePitoli silindele u-11 degrees Celsius. Phole kakuhle Kapa lodumo ngo-21 ngelixa amaqondo efudumele nje kakuhle ngo-25 eVostile ngokunjalo nase-Sutherland. Ukuba ke wena use-Uppington lindela imozulu efudumeleyo ngo-33, liyatshisa ngo-35 eRhafu kanti ke phaya eKaladokhwe nakhona kuthande ukutshisa ngo-34. Ukuba ke wena phaya eKimberley lindela imozulu efudumeleyo ngo-29. Maniphele emehlweni nisale entliziyweni kamnandi mawethu.